Tini Gormai chini Korangisora bisio chini khoroksa supporter Tipra Mothani Nirmal Sukloboidyo miya Gormai Korangi bazaro bono khoroksa, ki jani nam ta? Nirjan Chakraborty. Nirjan Chakraborty Tipra Motha khaio hwnwi, tangwi Tipra Motha khai, nwng khoroksa wansa bosongni borok wngwi nwng tangwi Tipra Mothano support khai hwnwi bono bukung phatri rijak, bukung tabuk nukna norok. Ang sana muchung hai si. Tipra Motha ba BJP, CPM jesa party jan jan je hamjakma khlai mano, abono twiwi kunu yak tisanani kok ya. Kintu Asrambari o Tipra Motha jitijak, chwng takbo kuno khaya kho, siring siring jottono kaham kwrwngwi toni kho. Mo hai jodi khlaina hwnkhe chwng si khlainani kok tongmani, kintu tini Tipra Motha jitijak, hai phano Tipra Mothani borok dukhu manwi tongo. Kintu next time jodi amo hai wngkha khai, ang bo nila khai tonglak, kebono phiyok glak hai si. Tabuk se jodi Tipra Motha kaham kwrwng naio, santi sringkhola naio, next time jodi amo hai wngkha khai, kebono phiyok glak, abo ang srai srai kok sao si. Party jan jan hamjakma jesa phano khlai di, aboni kuno objection kwrwi, kuno bada kwrwi, democracy o jotoni rights tongo party khlainani, kintu kaisa party khlai hwnwi tei kaisa party ni borok phai bukung phatri bunani, nogo phai bunani, abo kintu ang kun dino gosi naglak hai si. Kun dino gosi naglak, moni to bichar manna nangnai, jodi manya hwnkhe choba thagwi tonglak, onek kotor cholinai. Next time o jodi amo hai teisa je kuno jaga o ani mo Asrambari area o jodi goti kha khai, ang nila khai tonglak, nogo achugwi tonglak, o kokno sana muchung hai si. আমি গরমাইবাড়ি বাজার থেকে আইতাছি, তো এখানে তো নির্জন চক্রবর্তী নামে একজন আমারে আটকাইছে, এর তো একটা সাথী আসলো, আটকাইছে, আমারে কইতাছে, "তুমি জাত বিদ্বেষী কাজ কেরে করো?" তো আমি কইছি, "কি করি?" আমারে কয়, "তিপ্রা মথা পার্টি কেলিয়ে করো?" এই কথা কইছে, আমার নাকে মাইরা বাড়ির দিকে সোজা দৌড় মারতাছে। পরে কিতা করবো, আমার প্রচুর রক্ত বার হইতেছে, বার হইতেছে পরে আমি নাকে এক হাতে ধরে এক হাতে বাইক চালিয়ে আমি গরমাইবাড়ি গেছি, গিয়ে আমার লোকরা কইছি, "আমারে হাসপাতাল নিয়ে যাও।" পরে তারা আমারে হাসপাতাল নিয়ে গেছে। অতটুকুই ঘটনা কি। আগেও আমারে এরা দুই তিনবার মারছে, আমার বাবারে মারছে, আমার বউরে মারছে, আমার মারে মারছে, বাজারে ফালাইয়া মারছে। এটারও কোনো বিচার টিচার পাইছি না। তা করে দিকে বিজেপির লোকরা এইভাবে করতেছে আমারে।